Цыга участвует, да, шой гергер, шичой бу, мягчой бу, будешь дукана ости бу, разные подразделения, Росгвардия, Минобороны, однозначно гордится до динного ягил адет, ушлерда деш тут, а ушлерца деш все равно такой قاني موخر وخاشدات ويجلس دولة اسبوعان أربعة بقوي بجري نتشانات إدخا ويبتشوا بريكاز حديل شان ويتأور دوش لو دايم أو ريزيفر دوق وين قوش دوق أحمد عجيز ألا رجعنا يعني أبشستون فوندو تسان ديشتول دا أوكرانيا دا بغان بول ويجن تسان ديشتول نا أستل قوش دو وين أبدورش تستاني تاق تكنيكي تسميل دول يشتون سيجالات دوش دو بوها بسن بول سيميشنا так бог бисеншан цен финансовом плане деш году так конкретно сказать так шнеш размере 50 тысяч рублей так окюрта дабаган семешна ахшнеш делацар так что на остал деш то массу аур так пользуясь случаем почана дедрес хал алурду цар эл дол хуман мечхана вада кич дох ахмат сила Аллаху акбар.